Haleluia, haleluia. Well, I'm so honored to be here. Sorry. ʻOku houngaʻia ʻaupito ʻi he faingamālie ko eni ʻoku tuku mai ʻe he faifekau pea moʻoku ke u ʻi heni ai mo kimoutolu hono kotoa pē. Pea ʻoku kau ko e koto fakafiefia ki heʻeku moʻui. ʻEku toe mamata atu ʻoku kei laumālie lelei pē ʻa e tangataʻeiki palesiteni ʻa Samisoni Lēnati kae ʻumaʻā ʻa Mele, ʻa faifekau. Ko e ongo mātuʻa foki ko eni, naʻa na kau kinaua ʻi he ongo mātuʻa fakalaumālie ki heʻeku moʻui, ʻi heʻeku tupu hake ʻi he ʻEiki, ʻi heni ʻi Nuʻusila ni. Kae kimuʻa ia hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai e faifekau, naʻe faifekau foki ʻa Samisoni Havelu foki ʻi he siasi pea naʻe fai maʻu pē open air ʻi he ʻapi ʻo Solomone mo Malieta. Pea ko ʻene tā pē meʻalea, mau lele mai ʻa kimautolu e kau leka ʻo tangutu, fanongo ki he malanga ko ia ʻa Sami pea mo e kau malanga ʻo e ʻaho ko ia. Pea ʻoku ou tui naʻe kamata mei ai ʻa e tōtenga naʻe fai ʻe he ʻOtua ʻo aʻu mai ki ha taimi kuo fua leva ʻa e tōtenga ko ia ʻo mau moʻui mai ai ki he ʻEiki. Neongo naʻe toki ʻalu ange kau faifekau kimui, ka ko e kau faifekau pē ʻi he siasi naʻa nau ō ange ʻo hoko atu e ngāue ko eni ʻi Havelu. Pea hoko ai ko e koto fakafiefia kiate au mo e tāpuaki. ʻO aʻu ai ki heʻemau ō mai ki Nuʻusila ni, ʻoku kei ʻi heni pē ai e faifekau. Pea ko e kamata ko ia ʻo e fuofua siasi Assembly of God ko ia ʻi Nuʻusila ni, naʻa mau tuʻu fakataha ʻi hono kamata mai ʻo e ngāue ko eni. Pea naʻa ku kei siʻi au, pea ko e fuofua mali naʻe fai ʻi he siasi, ko au ia pea mo Nete. Pea ko Faifekau Samisoni ko ia naʻe MC he ʻaho ko ia, ʻo e ʻaho naʻa ma mali ai. Pehē ki heʻemau ʻuluaki tamasiʻi, naʻe fanauʻi mo ia ʻi he lolotonga ʻemau kei ʻi Penrose, pea ko Faifekau Tapu mo ia ʻa Lāsoni ko ia naʻe faʻa toʻotama ko ia heʻeku tamasiʻi ʻa Stanley. Ko e taimi ni fuʻu lahi ʻaupito ʻa Stanley, ʻikai toe lava ʻe Lāsoni ia ʻo fua. Pea ʻoku toe sino ange ia ʻa Lāsoni. Kae kehe, ko e kiʻi puipuituʻa pē kiate kimoutolu ko ia ʻoku mou foʻou mai ki he sola ko eni, ka ʻoku ʻikai ko ha sola au ki he feituʻu ni. Haleluia. Praise the Lord. Ko e mou vakai ki hoʻomou folofola, ki he tohi ko ia ʻa Maʻake, ʻoku ou fiemaʻu pē ha veesi folofola mei heni ke tau ako mei ai. Kimuʻa ia lolotonga ʻa e ʻomai ko eni Tohi Tapu faka-Tonga kiate au heni ʻeku hoʻatā ngāue ki, ʻoku ou kole pē heni ki heʻeku taʻahine ko Feia Makeleta, ke ne kātaki ʻo haʻu ʻo fai muʻa ha kiʻi hiva pē pea u toki hoko atu ki he folofola ʻa e ʻOtua. Amen. Praise the Lord. Ko e taʻahine ko eni ʻe ʻi ai pē ʻeku lave ki ai he malanga ko ia ʻi he pongipongi ko eni, ʻo e fekau ko ia ʻi he folofola ʻa e ʻOtua ʻi he pongipongi ko eni, pea ko e taha e ʻuhinga ʻoku ou kole ai ke ne haʻu ʻo fai ha kiʻi hiva. Fakamālō atu foki kiate kimoutolu hoʻomou fakaʻatā ange hoʻomou faifekau, ʻo ne lava ange ʻemau malanga, naʻe hoko ʻaupito ʻene meʻa ange ko e tāpuaki, tāpuaki ʻaupito, ʻaupito kiate kimautolu. Pea ʻi he hoko e tāpuaki ko ia, toe tuʻu mai mo ʻemau faifekau ʻe taha ʻi he siasi ia kau Niuē, ʻo ne talamai, fēfē pe ʻe lava toe faingamālie e faifekau, ʻalu muʻa toe malanga ʻi he youth combine ko ena ʻamautolu. ʻA tangai ko ena ʻoku ʻatā pē. Haleluia. ʻO ne toe lava ki ai pea toe haʻu mo e ongoongo naʻe fuʻu tāpuaki lahi ʻaupito kiate kimautolu, pea ʻoku ou ʻamanaki lahi ki he kahaʻu, ki ki he tāpuaki ko eni, te mou loto pē ki ai ke mou toe fakaʻatā ange pē hoʻomou faifekau ʻi he kahaʻu ke ʻalu ange ha taimi ʻo ne tuku ai haʻamau tāpuaki. Kae ʻumaʻā pē ki he kau youth, he ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai ʻa e koloa lahi ʻoku ʻosi deposit he ʻOtua ʻi heʻene moʻui ki he toʻutupu. Pea ko e generation foʻou foki eni. Haleluia. Ko au ia mo Siope ʻoku ma motuʻa mau, ma old kimaua ia. ʻA tuʻa pē, ka ko loto ia ʻoku ʻikai, ʻoku talamai he folofola ia, ʻoku fakafoʻou maʻu pē ʻa loto ia, ʻoku renew maʻu pē ia he ʻaho kotoa pē. Haleluia. Ko e anga pē ia e sio mei tuʻa ka ko loto ʻoku ʻafio ki ai ʻOtua ia, kei young pē ia. Haleluia. Praise the Lord. Amen. Haleluia. God is good. And all the time. Oh, you're all looking very beautiful today. The song that I'm gonna share with you today is How Great. Sorry, I'm quite nervous. I'm not usually like this at my church, but God is great. Even though some of us may not be worthy of it, but He is great. So I hope you enjoy the song. If you know, sing along. And hope it will bless your heart. Trembles at his voice, trembles at his voice. How great is our God. Sing with me, how great is our God. And oh, we see how great, how great is our God. Age to age he stands, and time is in his hands. Beginning and the end, beginning and the end. The Godhead three in one. Father, Spirit, is our God. Sing me how great is our God. And oh, see how great, how great is our God. How great is our God. Sing me how great is our God. And oh, see how great, how great is our God. Ka tau meʻa ke longo tau hiva pē. Tau pē, the chorus. How great is our God. Sing with me. How great is our God. And oh, see how great, how great is our God. Sing it one more time. Your name, your name above all names. Yes, you are worthy. You are worthy of all praise. Our hearts will sing. My heart will sing. How great is our God. His name. Your name above all names. Yes, you are worthy. You are worthy of all praise. My heart will sing. My heart will sing. How great is our God. Sing how great. How great is our God. Sing with me, how great is our God. And oh, see how great, how great is our God. Praise you, Jesus. Just lift your voice and sing praise. Hallelujah. Hallelujah. Oh, Rama Shala. Praise you, Jesus. Hallelujah. Thank you. You may be seated, please. Kole mou meʻa hifo ki lalo ʻi he tohi ko ia ʻa Maʻake vahe hono 8 veesi ko ia hono 14 ki he veesi hono 21. Maʻake vahe ko ia hono 8 veesi 14 ki he veesi ko hono 21. Pea kuo ngalo ʻi he kau ākonga ke ʻave ha mā. Pea ko e foʻi mā pē taha naʻe ʻi he vaka mo kinautolu. Pea naʻa ne naʻinaʻi kiate kinautolu ʻo pehē, Tokanga, pea vakai telia ʻa e meʻa fakatupu ʻa e kau Fālesi, pea mo e meʻa fakatupu ʻa Hēlota. Pea fealēleaʻaki ai ʻa kinautolu ʻo pehē, Ko e meʻa ʻi heʻetau taʻeʻomi ha mā? Pea kuo ʻilo ia ʻe Sīsū, pea pehē ʻe ia kiate kinautolu, Ko e hā ʻoku mou alea ai ʻi he ʻikai haʻamou mā? ʻOku heʻeki ai te mou mamata, pe ʻilo? ʻOku kei fefeka homou loto? ʻOku ou fie ʻomi kiate kitautolu ha folofola ʻo e lēsoni ʻo e pongipongi ko eni, pea mei he talanoa ko eni ʻoku tau angamaheni ki ai. Ko e talanoa ko ia ʻo hono fafanga ʻe he ʻEiki hangē ko e fakatapu ʻa e toko 5000. Pea mei he foʻi mā, pea mo e mataʻi ika. ʻOku ou fie hoko atu ʻi he toenga e veesi, ʻOku ne pehē ai, ʻi heʻeku tofitofi ʻa e foʻi mā ʻe nima ki he toko 5000, naʻe fiha ʻa e kato naʻe pito ʻi he toenga ne mou ʻave? Pea naʻa nau pehē kiate ia, ʻE 12. Pea pehē ʻe ia, Pea ko e fitu ki he toko 4000, naʻe fiha ʻa e kato naʻe pito ʻi he toenga ne mou ʻave? Pea nau pehē, ʻE fitu. Pea pehē ʻe ia kiate kinautolu, Ko e hā nai ʻoku ʻikai ai te mou ʻilo? Mei he talanoa ko eni, ko e hili eni e taimi naʻe fafanga ai ʻe Sīsū ʻa e toko 5000, pea pehē e folofola, ʻosi ʻene hanga ko ia ʻo fafanga e toko 5000, pea naʻa nau folau mei he kauvai ʻe taha ki he tafaʻaki ʻe taha. Ko e anga ko ia e puipuituʻa e talanoa ni ʻoku pehē ni. Naʻe ua e mana ko ia naʻe fai ʻe Sīsū Kalaisi ʻi hono fafanga ko ia ʻo e fuʻu kakai. ʻUluaki ʻo e mana naʻa ne fafanga e toko 5000, kakai tangata ʻataʻatā pē eni, ʻikai ke kau ai e kakai fefine pea mo e fānau. Ko e ua hono mana naʻa ne hanga ʻo fafanga ai ʻa e toko 4000, kakai tangata ʻataʻatā pē eni, ʻikai ke kau ai e kakai fefine pea mo e fānau. ʻA ia ʻoku mahino mai naʻe tokolahi hake ʻi he toko 5000, pea naʻe tokolahi hake ʻi he toko 4000. ʻA ia ko e mana eni ʻe ua naʻa ne fai. Fafanga ʻa e fuʻu kakai tokolahi tuʻo ua. ʻI he ʻuluaki, ʻi he vahaʻa ko ia e fafanga ko e kakai tokolahi ko e toko 5000 ʻi he, pea mo e tafaʻaki ko e taha ʻi he toko 4000, naʻe ʻi ai e meʻa ia naʻe hoko ʻi ai ʻi heʻenau folau ko ia. ʻO ʻosi e taimi, naʻe haʻu ʻa Sīsū kiate kinautolu, ke toe fehuʻia kiate kinautolu ʻa e meʻa ko ia naʻe ʻikai te nau ako ʻi he lēsoni naʻe hoko. ʻOku ou tui ko e taha eni ia ʻa e meʻa ʻoku ne poleʻi e anga ʻo e tataki ko ia ʻa e taki. ʻA e leadership. ʻI he ngāue ko ia ʻa e ʻEiki. ʻE ʻi ai maʻu pē kakai ia ʻoku kei maʻu e taʻemahino. ʻE kei feʻao maʻu pē, pea ʻe kei fekuki maʻu pē ʻa e leadership ia, pea mo e kakai ʻoku nau maʻu e taʻemahino. Ko e kau ākonga totonu eni. Naʻa nau ʻi he mana ko eni naʻe hoko. Naʻa nau kau mo nautolu he kai ʻo e mana ko eni naʻe hoko. Naʻa nau sio mata ki he ngāue naʻe fai ʻe he ʻEiki. Fai atu e folau kei maʻu pē taʻemahino ia. Pea ko e taha ia e lēsoni ʻoku hoko ia ʻi he siasi kotoa pē, pea mo e ngāue kotoa pē, ʻi he taimi pē ko ia ʻoku hanga ai ʻe he leadership ke ne hanga ʻo faoʻi ʻa hoʻomou tui, pea ke ne hanga ʻo faoʻi ʻa e anga ko ia hoʻomou falala ki he ʻOtua, pea ke ne hanga ʻo fusi ke mafao ʻa e anga ko ia hoʻo moʻui ʻi he ʻEiki, ke stretch koe, haʻu maʻu pē taʻemahino ia. Koeʻuhi ko e fefeka e loto. Talaange ʻe Sīsū kiate kinautolu, ko e taimi naʻa ku fafanga e toko 5000, kato ʻe fiha naʻe toe mei ai? Talaange nautolu, kato ʻe 12 naʻe toe mei ai. Sai, ko e taimi naʻa ku fafanga ai ʻa e toko 4000, kato ʻe fiha naʻe toe mei ai? Kato ʻe fitu naʻe toe mei ai. Talaange ʻe Sīsū, kae anga fēfē ʻa hoʻomou kei taʻemahino? ʻE anga fēfē ʻa e kei fefeka homou loto, ʻo ʻikai te mou ʻilo e meʻa ko ia ʻoku ou ʻuhinga atu ki ai? ʻA e meʻa ko ia ʻoku ou huʻuhuʻu ki ai e anga ʻeku talanoa, huʻuhuʻu ki ai e anga ko ia ʻa e lī ʻa ʻeku taumuʻa. He ʻoku teʻeki ai ke mou maʻu ʻe kimoutolu ia hoku laumālie, ʻa e meʻa ko ia ʻoku ou fiemaʻu ko ē ke ʻave. Tā neʻineʻi ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo lea kia Mōsese, talaange kia Mōsese, Mōsese, ui ʻa e kau taki ko ia ʻo ʻIsileli, ʻa e kau elders ko ia ʻo ʻIsileli. Fekau kinautolu ke nau haʻu ki heni. Koeʻuhi ke ke hanga ʻo impart ho laumālie kiate kinautolu. Ko e hā hono ʻuhinga? Koeʻuhi ko Mōsese ia naʻe ʻalu ia ki muʻa, kae ʻalu e kau elders ia ki mui. He naʻe ʻikai te nau hanga ʻo capture ʻa e vīsone ko ia ʻa e taki. Naʻe ʻikai ke nau hanga ʻo maʻu ʻa e laumālie ko ia ʻa e taki. ʻAlu ʻa Mōsese ki he fonua talaʻofa, ʻalu e kau elders ia ki ʻIsipite. Talaange nautolu, hā hono ʻuhinga ʻoku ke ʻomai kimautolu ke mau mate heni, sio atu ko Felo ʻi mui. Ko e Tahi Kulokula ʻi muʻa. Moʻunga mei hē. Tā naʻe lelei ange pē ʻa ʻIsipite ia, pea mo e kau ʻi Koane. ʻAlu ʻa Mōsese ki muʻa, ʻalu e kau elders ki mui. Talaange ʻe he ʻOtua, solova ange e palopalema ko eni, ʻomi e kau taki koeʻuhi ke hā? Nau capture ho laumālie. Koeʻuhi ke mou ʻalu fakataha ki muʻa. Haleluia. Faingataʻa e ngāue ia koeʻuhi ko e kau taʻemahino. ʻIkai ke ʻi ai ha siasi ʻe fakalakalaka ki muʻa, pe ke laka ki muʻa, ʻo ʻalu tatau pea mo e anga ko ia e tā e taimi ko ē ʻa e ʻOtua. Koeʻuhi ko e tokolahi e kau taʻemahino. Mo e fefeka e loto. ʻOku hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai e leadership kiate kitautolu, koeʻuhi ke ne taki kitautolu ki he feituʻu ʻe teʻeki ke ʻalu ko ē ki ai. Ko e meʻa naʻa ne lea ko ē kia Siosiua. Siosiua, ko e feituʻu ko eni te mou ʻalu ki ai, teʻeki ke tuʻu ha mo vaʻe ʻomoutolu ai. Ka naʻe place ʻe he ʻOtua ʻa Siosiua ai ke ne taki e kakai ke nau ʻalu ki he places they have never been before. Haleluia. ʻOku ou tui au ia ki he meʻa ko eni, ʻoku ʻi ai e feituʻu ia mo e ʻēlia ʻi hoʻo moʻui ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻoku teʻeki ke aʻusia ʻe koe ia. Ko hono ʻuhinga pē ʻoku kei fefeka ho loto for the leadership. Ke tataki. Ko hono ʻuhinga pē ia. Kei maʻu e taʻemahino. Haleluia. Oh, haleluia. Hangē ko ʻoku ʻikai ke loko. ʻĒmeni mai ha tokolahi. Praise the Lord. Faingofua maʻu pē ngāue ia, he te ngāue ko ē mo e kakai ʻoku maʻu ko ē loto matala. Ko e ngaholo atu, ko e oma atu, ko e vave ange hono fakahoko ʻona e meʻa ko ia. Taimi ko ē ʻoku te ngāue mo e kakai ko ē ʻoku nau maʻu e loto mahino, ʻoku matala ʻenau fakakaukau mo e laumālie, pea faingofua e ngāue ia. Ko e oma atu. ʻOku ou tala atu, ne pehē ʻEiki, pehē ʻEiki ʻalu, ʻalu, yes sir, ʻalu. Haʻu ki he lotu, yes sir, haʻu ki he lotu. Faingofua e moʻui. Pea ngāue e siasi ki he tuʻunga ʻo tatau pea mo e piti ko ē ʻa e ʻOtua. Tā e ʻOtua ia he kae ʻalu tuʻa kautā ʻa e siasi ia. Mou ʻilo ʻeku ʻuhinga. Tā e taimi ʻa e ʻOtua ia, ko e taimi ʻa e ʻOtua ia. Kae ʻalu e siasi ia, ʻalu tuʻa kautā, ʻalu e ko e siasi, ʻoku ʻikai ke nau ʻalu fakatatau ki he piti ko ē ʻa e ʻOtua. Koeʻuhi, ko e fuʻu kau taʻemahino eni ia, ʻenau puke ki mui, mo nau fusi ki mui ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua, he ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻOtua ia ke nau ʻalu ki muʻa, ka ʻalu ki mui. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. ʻOku ou tangutu hē pea fanongo ki he laumālie ko ē ʻo e faifekau. ʻOku ʻikai ke ʻilo pe naʻa mou fanongo ki he laumālie ʻo e faifekau. Meʻa, mahalo pē ko e ʻuhinga ʻoku ongongofua hoku laumālie ke connect mo e kau faifekau, koeʻuhi ko e faifekau au. Ka ʻoku totonu ki he fanga sipi ke nau ʻilo ʻa e laumālie ʻo e tauhi sipi. Hallelujah. Ko e toe haʻu he Sāpate kahaʻu, pea ke invite mai ha taha ke haʻu. Ko hai naʻe fanongo ki ai? Praise the Lord. Ko e hā e meʻa ʻoku ke taʻemahino? Hā? Ko fē konga ʻoku taʻemahino? Ko e haʻu he uike kahaʻu, pe ko e fakaafeʻi ha taha? Ko e yes pe ko e no, ko e ʻena pe ko e ʻou? Hallelujah. Fiemaʻu ʻe he ʻOtua ia ha kakai te nau taliangi, mo ha kakai ʻoku response vave ki he laumālie ʻo e taki. Tuʻu pē ʻa Tēvita pea ne pehē, fakaʻamu mai ʻe au ke u inu mai mei vai. Mei vai pē mei he vai ko ē, ʻa ē ko ē naʻe, ʻeku tupu hake ʻeku fanga kui, pea nau hanga ʻo keli, fiemaʻu ke fanongo mai pē tokoua ia ki ai ke nau toe ō mai, nau toe talaange Tēvita, Tēvita te ma ō pe ʻikai. Tuʻu hake pē kinaua pea ʻoatu ai, ta ʻalu. Ko e tataki ē, kuo lea. Ko e tataki ē, naʻe ʻikai ke lea ia kia naua, ka naʻa na fanongo ki ai. Naʻa na capture the spirit of the leader. Hallelujah. Pea na lele leva. Hallelujah. Hā e meʻa ʻoku kei tuʻu ai? Oh, fefeka loto. Big problem. Kātaki fakamolemole pē ka toʻo mai. Hallelujah. ʻOku ʻikai fiemaʻu ke u malasiʻi kiate kimoutolu ka ko e kiʻi faingataʻaʻia he ʻalu pē taimi mo e ʻafu. Ka ko e mautolu ko eni ʻoku mau hoholo ke mokomoko pē sino. Ē Siope, fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ou faʻu maʻu pē ʻa e tangataʻeiki palesiteni ko Siope. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ko Siope ko ʻene ʻangikolo. Ko e ʻuhinga ko Siope ko e folofola. Haleluia. Tangata naʻa ne foua ʻa e meʻa lahi. Tangata naʻa ne foua ʻa e mamahi lahi mo e meʻa, but yet he came through. Hallelujah. On the edge of the tunnel, he saw the light. He come out, become a new man, become a victorious man. Hallelujah. That's the kind of Job that I'm talking about. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Mahalo ʻoku faʻa pehē he palesiteni ʻoku talahuʻi maʻu ange pē kiate ia hono faʻu ia kia Siope ki heʻene ʻangikolo. Haleluia. Talaange ʻe Sīsū kiate kinautolu, anga fēfē ʻene kei taʻemahino kiate kimoutolu e meʻa ko ē naʻe hoko. Sai, tau rewind e tepi ki mui. Ko e meʻa ko ē ʻoku hoko ko ē pea mo e kuohili, heʻikai ke lava ke tau toe hanga ʻo toe hiki foʻou e hisitōlia pea ko e meʻa ko ē kuohili. Ko e meʻa pē te tau lava fai ko ʻetau replay instead of rewrite. Heʻikai ke tau lava rewrite the history. Pea mo e meʻa ko ē he past, ka te tau lava pē replay. So let's rewind, tau rewind the tape, ke tau replay ange e meʻa ko ē naʻe hoko. ʻAho ko ia tuʻu hake ʻa Sīsū, sio atu ki he kakai fuʻu tokolahi pea pehē leva ʻe Sīsū kiate kinautolu, ko e kakai ni te nau pongia, kapau te nau foki ʻapi fuoloa eni, ʻaho eni ʻe fiha ʻenau muimui mai kiate au, pea mo nau fanongo ki heʻeku malanga mo e meʻa ko ia, pea ʻoku aʻu eni ki he tuʻunga ʻoku nau fiekaia, pea ʻofa Sīsū ʻiate kinautolu. Pea talaange ʻe Sīsū kiate kinautolu, ki he kau ākonga, haʻu ki heni. Filipe, come here. Filipe, ko e kakai ni ʻoku nau fiekaia. Fiemaʻu ke fafanga kinautolu. Talaange ʻe Filipe ki ai, ʻEiki, fiemaʻu paʻanga lahi ia ke fafanga ʻaki e fuʻu kakai tokolahi ko eni. Fekau pē ke nau ō honau ʻapi. Nau takitaha ō ʻo kumi haʻanau kai. Talaange ʻe Sīsū ki ai, ʻoange kiate kinautolu ʻenau kai, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia. Talaange ʻe Sīsū, ko e hā e meʻa ʻoku ke maʻu? Haʻu e masiʻi ʻe taha he kau ākonga pehē, ʻō, ʻoku ʻi ai e kiʻi leka hē ko ʻene foʻi mā pea mo ʻene mataʻi ika. Kiʻi meʻa siʻisiʻi ka, siʻisiʻi ia ʻosi atu e fuʻu tokolahi. Kiʻi meʻa siʻisiʻi eni ke fakahoa atu ki he fuʻu tokolahi, meʻa, talaange ʻe Sīsū, toʻo mai kiate au e meʻa ko eni. Pea naʻa ne ʻomai ko ē kiate ia, pea pehē e folofola pea hanga ʻe Sīsū ʻo paki. Haleluia. Naʻa ne paki e mā ko eni. Hili ʻene tāpuakiʻi, naʻa ne paki. ʻI he lea faka-Kalisi ʻoku pehē ʻi ai, ko e tenese ko ē naʻa ne ngāue, ko e tense ko ē naʻa ne ngāueʻaki ko ē ʻe ia ki hono paki ko eni pe ko e tofitofi ko ia ʻo e foʻi mā. Naʻe ʻikai ke pehē ke tuʻu ʻa ʻene tofitofi, kae ʻoua leva kuo kai e tokotaha, fakamuimui taha. Naʻe paki, pea ne paki, pea ne tofitofi, kae ʻoua leva kuo nau fiu kotoa ʻi he kai. Haʻu Pita, ʻave e kau tama ko ē, fekau nautolu ki lalo, fakakulukulupu mo e meʻa ko ia. Naʻe set up ʻe he ʻEiki kinautolu ki he tāpuaki ʻi he tuʻunga ko eni. ʻUluaki naʻa ne tāpuakiʻi ʻa e meʻa ko eni pea ne paki ʻa e meʻa ko eni. Pea ko ʻene paki naʻe hokohoko atu pē. Naʻe ʻikai ke tuʻu. ʻA ia ʻoku ui he kau, kātaki, ui he kau sikola e meʻa ko eni, ʻoku ui ko e tenese ko ia ʻo e taimi lolotonga ka ʻoku hokohoko ʻoku ʻikai ke ʻiloʻi pe ko fē taimi naʻe toki ʻosi ai. So it is a continuous tense. ʻA e meʻa ko ia, pea naʻe ngāueʻaki he aorist tense, kātaki, ʻoku mahalo pē ko e hā e meʻa ko eni ʻoku ou tala atu, mahalo ko e pehē ko ē pe ko e hā e meʻa ʻoku vale lau ki ai e motuʻa ko eni. Ka ʻoku ʻi ai e anga ko ia ʻetau lea, ʻoku kalama ʻetau lea, pea ʻoku ko ʻene kalama, ʻoku lava ke mahino kiate kitautolu ʻa e anga ko ē talanoa. Hangē kapau te u pehē atu kiate koe, naʻe ʻalu ʻa Sione ki kolo. Ko e meʻa ko ē ʻoku ou talanoa ki ai, ʻi he kalama ʻoku ou ngāueʻaki, ko e meʻa ia kuo hili, koeʻuhi ko e ngāueʻaki e foʻi lea ko e naʻe. Pea kapau te u pehē atu kiate koe ʻoku ʻalu ʻa Sione ki kolo, ʻoku ou lolotonga talanoa ki he meʻa ʻo e lolotonga, naʻe ʻikai ko e meʻa ʻaneafi, ka ko e meʻa ʻo e lolotonga, koeʻuhi ko e ngāueʻaki e foʻi lea ko e ʻoku, koeʻuhi ko e taimi lolotonga ia. ʻA ia ko e tenese eni naʻa nau ngāueʻaki ko ia, naʻe ngāueʻaki ko ē ʻe Sīsū ʻi heʻene lea ko eni naʻe fai. Naʻe ʻikai ke tuku ʻa ʻene pakipaki, kae ʻoua leva kuo fonu kātoa e kakai, pea ke nau mākona kotoa ʻi he kai. Haleluia. Ko e tāpuaki ʻoku haʻu ia ʻi he paki. Ko e tāpuaki ʻoku haʻu ia ʻi he tofitofi. Ko e tāpuaki ʻoku haʻu ia he taimi ko ia ʻoku hangē ko ē ʻoku oʻo kiate koe ʻa e ala ʻa e ʻOtua, pea mo ʻene paki, pea mo ʻene tofi, ki hoʻo moʻui. Ko e taimi ia ʻoku haʻu ai e tāpuaki ʻiate koe. Haleluia. Pea ʻoku ʻi ai e tokolahi ʻoku ʻikai ke nau hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai e faifekau. ʻOku ʻikai ke mahino ia kiate kinautolu ko e hā hono ʻuhinga ʻoku lotu tangi ai ē, ko e hā hono ʻuhinga ʻoku lotu kaikaila ai ē, ko e hā hono ʻuhinga ʻoku tuʻu fakalongolongo ai pē ia mo e meʻa ko ia. Ka ko hono ʻuhinga, he ʻoku ʻi ai e meʻa ia naʻe fai ʻe he ʻOtua ki heʻenau moʻui, ʻoku loloto ʻi heʻenau moʻui, pea ʻoku ʻikai ke mahino ia ki he tokotaha he tafaʻaki. ʻA e founga ko ia ʻa e ʻOtua ki he tokotaha ko ia, ʻa e meʻa naʻe fou mai ai e tokotaha ko ē, he naʻe fou mai ia he vete mali, he naʻe fou mai ia ʻi he mamahi lahi, naʻe fou mai ia mei he ʻapi maumau, naʻe fou, pea ʻikai ke mahino ia kiate koe ʻa e ʻuhinga ʻoku tangi ai, pea mo tuʻu e tokotaha ko ē ʻo kaikaila mo hiki hono fakafetaʻi ki he ʻOtua, mo fakamālō ki he ʻOtua, koeʻuhi ko e kelesi fakaofo ko ē naʻe fai ʻe he ʻOtua ki heʻene moʻui, ʻo ne aʻu mai ai ki he ʻaho ko eni, ʻi he feituʻu ko eni, haleluia. He ko e meʻa ena naʻe fou ai ia. ʻI he taimi ʻo e pakipaki, ko e taimi ʻoku haʻu ai e tāpuaki ʻa e ʻOtua kiate koe. Pea mahalo pē ko e tuʻunga ʻoku ʻi ai hoʻo moʻui he ʻaho ko eni. Haleluia. Pea mahalo pē ʻikai ke mahino ia kiate koe. Pea te ke pehē, ʻEiki, ko e hā ʻoku ke hanga ʻo tāmateʻi au? Ko e hā ʻoku ke ala mai ai pea ke hanga ʻo motuki au? ʻIkai, ʻoku ne hanga ʻe ia ʻo paki, break, koeʻuhi ke haʻu e multiplication, ko e break, koeʻuhi ke haʻu e tāpuaki, pea mo e blessing. Haleluia. Pea ʻoku ʻikai te ke mahino ia kiate koe he taimi lahi. ʻOku oʻo, pea ʻoku ongo, pea ʻoku mamahi, pea ʻoku te toe ai, pea tafe mo e loʻimata, pea te fakasīfatafata he meʻa ʻoku hoko. Ka ʻikai te te ʻilo ki he taimi ia, ko e taimi ia, founga ʻa e ʻOtua ke tāpuaki. Haleluia. Haleluia. Praise the Lord. Praise the Lord. Oh, man. Hallelujah. Hallelujah. Praise you, Jesus. Praise you, Jesus. ʻIo, he ʻoku fengāueʻaki e meʻa kotoa pē ki he lelei ʻa kinautolu ʻoku ʻofa ki he ʻOtua. ʻA ē ʻoku ui ʻo fakatatau ki hono taumuʻa. He ʻoku fengāueʻaki e meʻa kotoa pē. ʻIo, meʻa ʻoku kovi, ʻio, meʻa ko ia. Meʻa ʻoku lelei, ʻio, meʻa kotoa pē. Ko e kotoa pē, ko e kotoa pē. He ʻoku malava ki he ʻOtua ke ne liliu e fakamalaʻia ko e tāpuaki. ʻOku malava ki he ʻOtua ke ne liliu ʻa e meʻa ko ia ʻoku ʻuli ke maʻa. ʻOku malava ki he ʻOtua ke ne ngāueʻaki e meʻa ko ē ʻoku liʻaki ke hoko ia ko e meʻa ʻoku ʻaonga he ʻaho ko eni. ʻOku malava ki he ʻOtua, ʻio, ʻoku fengāueʻaki e meʻa kotoa pē ki he lelei ʻa kinautolu ʻoku ʻofa. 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 ʻOfa ki he ʻOtua. Haleluia. ʻOku ne meʻangāueʻaki ho mamahi. ʻIo. ʻOku ne meʻangāueʻaki mo ho fili. Oh, what? ʻIo. ʻOku ne meʻangāueʻaki ho fili. ʻOku ke fiemaʻu ʻe koe ho fili? Hē? ʻIo, ʻoku ke fiemaʻu ʻe koe ho fili. Ko e meʻa ia ʻoku ke mālohi ai he ʻaho ni. Hallelujah. There's no glory without war and battle. ʻOku ʻikai ha langilangi ia mo e nāunau ʻe taʻemaʻu, ko e maʻu foʻi halaʻatā pē. Maʻu e meʻa ko ia ʻi he tau. Pau ke lingi e toto ia. Pau ke fou ʻi he mamahi. Hallelujah. Praise the Lord. Ko e paki ia ʻa e ʻOtua. Praise the Lord. Hallelujah. Pea ne tufa. Pea ne tufa. Hallelujah. ʻI he taimi ko ē, naʻe nofo e kau ʻaposetolo, pea naʻa nau nofo pē ʻi Selusalema. Naʻe fekau ʻe he ʻOtua kiate kinautolu ʻe Sīsū, ne talaange kiate kinautolu, ʻEi, kau tama, mou nofo ʻi Selusalema, ka ko eni, te mou hoko ko e kau fakamoʻoni ʻi heni, Selusalema. Pea ʻikai ngata pē ʻi heni, Selusalema, Samēlia, Siutea, ngaahi ngatangataʻanga ko ē ʻo māmani te mou ʻalu ki ai. Ka nau kiʻi nofonofo pē nautolu ia. Hatolo pē. The Bless Me Club. Nau haʻu pē fakataha ki Bless Me Club. Nonofo pē mo e meʻa ko ia. Pea tala mai he tohi ko ē ʻa Ngāue, pea fakaʻatā ʻe he ʻOtua e fakatanga ke hoko mai. Ko hono ʻuhinga ia naʻe aʻu ange ai e lotu ki Tonga. Pea aʻu ai e lotu ki Fisi. Pea aʻu ai e lotu ki Pilitānia. Pea aʻu mai ki Nuʻusila ni. Ko hono ʻuhinga ia. Naʻe fakaʻatā ʻe he ʻOtua e fakatanga ke ha break. Break. Kae ʻalu e ongoongolelei. ʻOku ke ʻi heni he ʻaho ko eni koeʻuhi ko e break ko ia. Hallelujah. hanga ʻe he ʻOtua e mā ko eni pea nau nau tufa holo. Tangi nau takutu ki lalo. Praise the Lord. Ko e taha e ngaahi challenge ko e leadership is when you want to structure ke ke hanga ʻo ʻomi ha faʻahinga fokotuʻutuʻu. Ke lava he fokotuʻutuʻu ko ia handle ʻa e tāpuaki ʻe lilingi he ʻOtua ki ai. Naʻe tangi he ʻOtua ʻe Sīsū, tangi nau takutu ki lalo. Pea tangutu fakakulupu. Ko e taimi ia ʻoku ngāue mai ai ʻa e ʻEiki ke ne hanga ʻo ʻomai e vīsone ke fokotuʻutuʻu kae lava ke handle he kakai, pea mo e kau ʻaposetolo ʻa ʻene tāpuaki. Haleluia. ʻOku kamata ia pea mei he tangutu ki lalo, pea mo e fokotuʻutuʻu lelei, ke māʻopoʻopo, pea maau. He ko e ʻOtua ʻe maau. Ko e ʻOtua ia ʻo hangē ko e meʻa ʻoku tau angamaheni ki ai. Kiu atu. ʻO vale pē kita ʻo sia kita ke kiʻi Siaina. Pea pehē hake pē ia tuʻu ʻi muʻa ia he kiu. Ē? Mou ʻosi foua meʻa pehē he pangikē. ʻOsi foua ʻe au. Tuʻu au ʻi mui he kiu naʻe totonu ke haʻu Siaina tuʻu mai ʻi mui ʻiate au. Takai hake pē, ʻalu hake pē tuʻu mei muʻa he kiu ko e meʻa. Taʻemaau. Ko e ʻilo kapau naʻe pehē atu e ʻOtua, mou kiu mai ke mou haʻu. Kapau ko e kakai Tonga eni. Masiʻi ē. ʻE ʻuluaki faʻo ia pea toki fai e kai. Kae ʻikai te nau tāmalaki kinautolu hangē ko e fakatapu ʻa e kau ʻaposetolo, ko e faʻo ʻa ʻenautolu e meʻa maʻanautolu. Pau pē ke ʻi ai e order ia ʻi he house of God. Koeʻuhi ko e leadership ʻoku pau ke ne hanga ʻo provide kiate kitautolu ʻa e fokotuʻutuʻu pea mo e faʻahinga structure pea mo e meʻa ke maau ai e ngāue ʻa e ʻEiki. Kau taʻemahino ʻikai. ʻAi noa ia pē ia. ʻE anga fēfē ke ke maʻu e tāpuaki ʻa e ʻOtua pea mo e fakaai ʻa e ʻOtua kiate koe? Kapau ʻoku pehē atu ke ke tangutu ki lalo, ka ʻoku ʻikai ke tangutu koe ki lalo. Heʻikai te ke maʻu ʻe koe ia e tāpuaki ʻa e ʻOtua. He ko e fokotuʻutuʻu eni ʻoku ʻoatu. Ko e maau eni ʻoku ʻoatu. He ko e ʻOtua ʻe maau. God is a God of order. Pea ʻoku ʻikai ke hangē ʻene fānau ʻa ko e fanga kuka. Tapu mo moutolu. ʻE tapu mo e hoa ko ia ʻo faifekau. Haleluia. Ke mo fē ʻo pē ʻa e ngaahi meʻa. ʻIkai. Pau ke maau ia. Haleluia. Pau ke maau ia. Kuo pau ke in order e meʻa kotoa pē ia. Kuo pau ke ke tangutu koe ki lalo he ko e fuofua fakaʻilonga ia hoʻo fakavaivai mo fakatō ki lalo. Talamai he folofola ia, ʻoku ʻikai ke hanga mai ʻOtua ia ki he feilaulau ko ia ʻoku ʻoatu ko e feilaulau tutu, ko e meʻa ʻoku sio mai ki ai ʻOtua ko e loto mafesifesi, loto mafesifesi, loto mafesifesi, laumālie fakatō ki lalo, ko e meʻa ia ʻoku fiemaʻu he ʻOtua. Ko e finangalo ia ʻOtua ki he feilaulau ke ʻomai. It's a contrite spirit and a brokenness of heart. Ko e meʻa ia ʻoku tokanga mai ki ai ʻOtua. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ʻe he ʻOtua ia e fakapupuhaʻa e haʻu, pea mo e fakafolofola mai e haʻu, fiemaʻu ʻe he ʻOtua ia, sit down. Ka ke maʻu e tāpuaki. Then you can receive what I have for you. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Yeah, hallelujah. Thank you, Jesus. Founga ʻa Sīsū, ʻikai ko e founga ʻaʻaku. Founga ʻa Sīsū, ʻikai ko e founga ʻaʻaku. Praise the Lord. ʻIkai ko e founga ʻa e siasi. ʻIkai ko e founga ʻa e Assembly. ʻIkai ko e founga ia ʻa e New Life. Founga ia ʻa Sīsū. For you to receive the blessing, for you to receive my bread and my fish, you have to sit down. And sit down in order. Hallelujah. Praise the Lord. We receive the blessing of God with a heart of thanksgiving, not with pride. ʻIkai ke ʻi ai ha palopalema ʻa e ʻOtua mo kinautolu ko ia ʻoku fakatō ki lalo. Te ke fiu koe he lau e folofola mei Sēnesi ki Fakahā, ke ke kumi ha tokotaha naʻe palopalema mo e ʻOtua ko e tokotaha moʻui fakatō ki lalo. ʻOku palopalema maʻu pē ʻOtua ia mo kinautolu ʻoku loto fefeka mo hikisia. ʻOku ui ʻe ia ko e kakai kia kekeva. ʻOku palopalema maʻu pē ʻOtua mo nautolu. He never have any problem with the humble. In fact, talamai he folofola kiate kitautolu, ʻoku hanga he ʻOtua ia ʻo ʻoange ʻene kelesi ʻo lahi ange kiate kinautolu ʻoku fakatōkilalo. To the humble. He gives his grace so abound to the humble. Haleluia. Ko e ʻuhinga foʻi lea ko ē ko e kelesi ʻoku ʻuhinga ʻe ua. Pea ko e ʻuhinga ʻe ua ko eni he taimi ʻoku ke fakatahaʻi ai kinaua, pea toki maʻu ai e ʻuhinga ko ē foʻi lea ko e kelesi. ʻUluaki, ko e unmerited favor of God. ʻA ia ko e ʻofa tuʻungaʻa, pe ko e lelei tuʻungaʻa, taʻengāueʻi ia ʻe koe, foaki maʻataʻatā pē ʻe he ʻOtua maʻau. Pea ko hono ua ko ē ki ai, ko e enabling power of God. Ko e ivi pe ko e mālohi ko ia ʻa e ʻOtua ʻoku ne ʻomai ke ke mafeia ai, pe ke ke malava ai, ke ke fakahoko hono finangalo. Ko e kelesi ia. Fakatahaʻi lōua kinaua, ʻoku ʻuhinga ia ko e kelesi. Pea ko e kelesi ʻoku ʻoange he ʻOtua kiate kinautolu ʻoku humble. Pea ʻoku ne ʻoange ʻo lahi kiate kinautolu. ʻA ia ʻoku ne ʻoange ʻene lelei ko ia tuʻungaʻa kiate kinautolu, pea ʻoku ne toe ʻoange mo e ivi mo e mālohi ke nau lava ʻo fakahoko ʻaki hono finangalo. Haleluia. Praise the Lord. No wonder we're not able to do anything. Because we got no grace here. Lilingi mai ʻOtua ʻene kelesi ʻaʻana ia. Tāpuni atu ʻaki ia koe he loto fefeka pea mo e hikisia. Oh, I know better than the pastor. I know better than the elders. I know better than, hey. You know, taimi naʻa ku hū mai ko ē mei he, ʻi he fale ko eni. Pea u pehē, meʻa naʻa ku sense ko ē ʻe au ʻi he hū mai. ʻOku ʻuha ʻa loto fale ni. Ka ʻoku ʻi ai e tokolahi ʻoku nau teke fakamalu. Ko ʻeku advice kia koe, tuku hifo fakamalu ki lalo. Haleluia. ʻOku ʻi heni lotolotonga e ʻOtua. ʻOku ʻi heni hono presence ia ʻoʻona. ʻOku ʻi heni mo ʻene tāpuaki ʻaʻana ia. Pea ʻoku huhua mai ia he ʻOtua ʻi he ʻaho ko eni, he pongipongi ko eni. Ka ʻoku ke teke fakamalu koe. Get soaked in the presence of the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Tuku hifo fakamalu ki lalo. Ha? Hallelujah. Praise you, Jesus. Pea pehē e folofola kiate kitautolu, pea tufa he kau ākonga, pea ʻosi e kai e kakai, pea naʻa nau mākona kotoa pē, pea talamai e folofola kiate kitautolu, pea talaange ʻe Sīsū kiate kinautolu, ʻEi, kau tama, tānaki kotoa e toenga. Pea naʻa nau tānaki kotoa e toenga ko eni, pea ko e kato eni, kato polopola eni, 12 naʻe maʻu ai. Hallelujah. Praise the Lord. Ko e meʻa ko ia ʻoku ou fiemaʻu ke ke mahino kiate koe, ko e ʻOtua ko ē ʻoku ta tauhi ki ai, ko e ʻOtua ʻoku foaki lahi. He's a generous God. Hallelujah. Number one, he's a generous God. Praise the Lord. ʻOku ne huhua ʻo lahi atu ʻi he meʻa ko ē naʻa ke kole ʻe koe. Mālō Sīsū. Mālō Sīsū. Mālō Sīsū. Kātoa e kakai naʻa nau kole ki he ʻOtua ʻi he folofola, Sēnesi ki he Fakahā. Ko u hanga ʻo poleʻi koe. ʻAlu ʻo lau ia. He ʻikai te ke maʻu ʻe koe ha tokotaha ai naʻa ne kole kia Sīsū, pe ke kole ki he ʻOtua ha meʻa ke ʻoange he ʻOtua kiate ia, pea ʻoange pē he ʻOtua e meʻa ko ia pea ngata ai. Naʻe ʻoange he ʻOtua e meʻa ko ia, pea ne toe ʻoange ʻo toe lahi hake he meʻa naʻa ne kole. He ʻikai te ke maʻu ha folofola he Tohi Tapu te ne talamai ai ko e ʻOtua ʻoku ʻikai ke generous. Pe ko ʻene foaki ko ē ʻoku ne fai, ʻoku foaki fakafeʻunga pē ki he meʻa naʻe kole ko ē ki ai e tokotaha ko ia. Ko e foaki ʻa e ʻOtua ʻoku foaki maʻu pē ʻo lahi. Mahulu atu he meʻa naʻa ke kole. Kole Solomone poto. ʻOange he ʻOtua e poto, toe talaange he ʻOtua koeʻuhi ʻoku ke kole meʻa, ʻo toe ʻoatu mo e meʻa ko ē, ʻoatu pea mo e koloa, ʻoatu mo e ongoongo, ʻoatu mo e hā. Toe tānaki mai he ʻOtua toe lahi. Kakai kotoa ʻi he folofola, naʻa nau kole ki he ʻOtua, naʻe ʻoange he ʻOtua e meʻa ko ia, pea naʻa ne toe ʻoange ʻo toe lahi ange ʻi he meʻa naʻa nau kole. Koeʻuhi ko e ʻOtua generous ʻa hotau ʻOtua. Haleluia. Ko hono ʻuhinga naʻe toe ai e kato ko eni, e 12. He naʻe foaki ʻe Sīsū ʻo mahulu atu ʻi he meʻa naʻa nau fiemaʻu. ʻUhinga ʻuluaki ia. Koeʻuhi ko e ʻOtua ʻoku tau tauhi ko e ʻOtua ʻoku generous. Haleluia. ʻOu, tuku ā e excuse mo e kumi tonuhia ʻaki e foaki e sēniti ʻe taha. ʻOu, talamai e folofola naʻe foaki pē he fefine e sēniti ʻe taha. Pea hōifua ki ai ʻa Sīsū, laka ange he foaki ʻa e kau tama ko ē naʻe foaki lahi. Ka naʻe ʻikai ke tokanga ʻa Sīsū ki he sēniti mo e meʻa. Ko e meʻa naʻe tokanga ʻa Sīsū ʻa e loto ko ē naʻe fai ʻaki e foʻi ngāue ko ia. ʻUluaki ia, ko hono ua naʻe toe tokanga ʻa Sīsū ki he sēniti ko ē naʻe foaki. He koeʻuhi naʻe pehē ʻe Sīsū ko e fefine ko ena naʻa ne foaki ʻe ia ia ʻa ʻene kotoa. It's not how much you give, it's how much left after you give. ʻOku ʻikai ko e meʻa ko ia lahi ko hoʻo foaki, ko e lahi ko e meʻa ko ē ʻoku toe, ʻosi hoʻo foaki. Ko e meʻa naʻe sio ki ai ʻa Sīsū. Fefine ko eni naʻa ne ʻave ʻene kotoa. Naʻe ʻikai ke toe toe ha meʻa ia. Kau tama ko e milionea, kae ʻomai pē foaki paʻanga ʻe 10. Toe lahi ange meʻa ia ko ē naʻe toe ʻi ʻapi. Haleluia. ʻOku talamai ʻe he folofola ke tau foaki ʻo fakatatau ki hono tāpuakiʻi kitautolu ʻe he ʻOtua. Foaki in proportion ki he blessing ko ē ʻa e ʻOtua ʻoku ne bless ʻaki koe. Ngali vale ia kiate au kapau ko e milionea ko e foaki pē paʻanga ʻe taha. He ʻoku ʻikai te u foaki au fakatatau ki he proportion ko ē hono tāpuakiʻi au ʻe he ʻOtua. Naʻe foaki e fefine ʻo fakatatau ki hono tāpuakiʻi ʻe he ʻOtua e proportion ko ē naʻe ʻiate ia. Pea naʻa ne foaki ai ʻo toe mahulu ange he naʻa ne ʻave ʻene kotoa. Haleluia. ʻOku totonu ke tau maʻu e laumālie generosity. Haleluia. Laumālie ko e foaki lahi, kāinga. Haleluia. Pea ʻoku ʻikai ke ngata pē he paʻanga, ka ʻoku pau ke tau generous he ngaahi meʻa kehekehe. ʻI hotau taimi, be generous. ʻIo, ʻoku ou ngāue week, ʻaho ʻe fiha he uike mo e meʻa ko ia, fēfē ka tuku ai e foʻi ʻaho ko eni, ko e foʻi ʻalu ia ʻo ʻave maʻa e ʻEiki ke u ngāue ki he ʻEiki. ʻIo, ʻoku fiemaʻu e kau tā meʻa, te u kiʻi tā ki he ngāue ko eni ange ke fēfē ka u kiʻi mālōlō mai, koeʻuhi ʻoku fiemaʻu ke u haʻu au ia ʻo tā e meʻalea maʻa Sīsū. Haleluia. Be generous, ʻo ʻikai ke ngata pē ia ʻi hoʻo paʻanga, ka ʻi ai aʻu ki ho taimi. He ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻEiki ia e kakai ʻoku ʻi ai honau talēniti, ʻoku ʻi ai mo e meʻa ʻoku ʻoange kiate kinautolu ʻe he ʻEiki, ke fakaʻaongaʻi heni. ʻOku ʻi ai e tokotaha heni ʻoku poto he taipe, ʻoku fiemaʻu koe ke haʻu taipe e ngaahi tohi ko ē ke ʻave ki hē. Be generous with your time. ʻOmi ho ngāue, ho talēniti pea mo ho gift, ke meʻangāueʻaki ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Haleluia. Praise the Lord. Fē taimi fakamuimui taha naʻa ke toʻo ʻa e telefoni ʻo tā atu ki he faifekau. Faifekau, ʻoku ou fakamālō atu kiate koe koeʻuhi ko e hoko ko e faifekau. Mālō e tāpuaki Sāpate. Huh? Have you ever done that? No? Maybe you should start doing that. Be generous. Hallelujah. Fē taimi fakamuimui ko e tā atu. Palesiteni, ko e hā e meʻa ʻoku fai he ʻaho ni? Fai meʻa ʻoku lau Tohi Tapu. Te lele atu ʻetau lunch. Be generous. ʻOku ʻikai ha meʻa te u kole, pe ʻoku ʻikai ha meʻa, ko e meʻa ʻoku fai atu pē ʻetau lunch. ʻA, ʻikai hoʻatā. Praise the Lord. Hallelujah. Hello. Ko e sino ʻo e ʻEiki pe ʻikai? Is this the body of Christ? Huh? Lea nima ki he nima. Pea lea ki he vaʻe. Ko e te ke moʻui pē koe ia koe pē. Huh? Ka ʻoku ngāue e tama ko ē ki he lelei e tama ko ē, pea ʻoku ngāue e tama ko ē ki he lelei e tama ko ē. ʻOku tau fengāueʻaki ko e sino ʻo Kalaisi. Praise the Lord. Hallelujah. Vai, ʻa e faifekau ʻi homau siasi ko e poto atu he taʻokeke sokoleti. ʻOhovale pē kuo haʻu mo e foʻi keke sokoleti. Mahalo ko ʻene ʻiloʻi ko ē ʻoku ou saiʻia he kai keke sokoleti. Pea haʻu mo ia. Naʻe ʻikai ke puʻi atu ia ki ai pe ke hā. Ka ko e maʻu pē ia ʻa e ongo ʻi he loto, haʻu pē ia tuku mai pea ʻalu ia. Kou pehē, kapau ʻe pehē sino Kalaisi, ē? Haleluia. Tau hēvani pē ʻi māmani. Praise the Lord. Haleluia. Tau hēvani pē ʻi māmani. Talamai ko e ʻaho naʻa ku ʻofa ai pea u nofo pē pea u pehē ke taʻo ha foʻi keke, haʻu mai ha foʻi keke ke kai. Mālō maʻu keke. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ʻosi pea ʻalu ia. ʻOku ʻikai toe tau mai ke toe talanoa mai pe ko e hā, mo e hā, pe ko e ʻai ke toe kai. Ko e haʻu pē mei he loto ʻoku maʻa, pure, fefoaki. Be generous. Be generous. He koeʻuhi ko hotau ʻOtua ʻoku generous kiate kitautolu. Hallelujah. You will never ask him for something and he only give you that. He gives you more than what. Ko hono ʻuhinga naʻe pehē ʻe Tēvita, ko ʻeku ipu ʻoku fonu mahuohua. Why? Because he is serving a generous God. Ko e ʻOtua foaki lahi ʻa e ʻOtua ʻoku tauhi ʻe Tēvita. Ko e meʻa naʻa ne pehē ai ʻoku fonu mahuohua ʻeku ipu. He ʻoku ʻikai ke huhua pē ʻOtua ia, pea ngata ai pea pehē mai enough. Ka ʻoku kei hoko atu pē huhua ia. Woohoo! Hallelujah. Teʻeki ai ke tau mafasia tautolu ʻi he tāpuaki ke tau pehē ʻoku lāunga e kakai mo nau pehē, ʻEiki, stop it, stop it, it's too much. Fuʻu feʻunga mo e meʻa. Ko ʻetau haʻu pē, ʻEiki, ʻoku ʻikai ke feʻunga, ʻikai ke feʻunga, liʻaki mai, liʻaki mai, liʻaki mai. Ko fē taimi te tau aʻu ʻaki ha tuʻunga ʻoku tau pehē ʻaki ki he ʻEiki, enough! I can't handle it anymore. Ko e tāpuaki kuo huhua pea kuo ʻalu ki tuʻa pea ko eni kuo tāfea homau community. Fē taimi ʻe hangē ko Mōsese ke ne tuʻu mai pea pehē mai, kāinga, ʻoku fiemaʻu e koula ke ʻomai pea mo e siliva ke fai ʻaki e langa pea mo hono fakaaʻu ko ia ʻa e fale fehikitaki ʻa e ʻOtua. Pea haʻu e kakai pea nau huhua pea lāunga atu e kau elders ki ai. ʻEi, Mōsese, talaange ki he kakai kuo feʻunga. Ko e meʻa ni kuo fokoleta pea kuo neveneve meʻa ni pea kuo lahi. Pea tuʻu ʻa Mōsese pea pehē atu kiate kinautolu, kāinga, feʻunga, tuku, kuo fuʻu lahi pea kuo mahulu atu e meʻa kuo ʻomai. Ka ko e ʻusi atu e polokalama TV ko e tuʻu mai faifekau. Kāinga, ʻofa mai, foaki mai muʻa. Foaki mai muʻa koeʻuhi ko siʻi kāinga ʻi heʻetau ministry mo ʻetau vision ke fafanga e kakai ko ia. Pea mo e kakai ʻi fē, ko e fai ai pē kole he ʻoku ʻikai ke enough e meʻa ko ia. Ko hono huafa ko El Shaddai. Ko hono ʻuhinga more than enough. Hallelujah. Ko e ʻuhinga ia El Shaddai. Ko e ʻOtua ʻoku mahulu atu. More than enough. Hā. Ko e ʻamanaki pē ʻoku tau tauhi he ʻOtua tatau. ʻOku tau lotu ki he ʻOtua tatau. Because I know some of you are not praying to the same God that I'm praying to. Because I'm praying to El Shaddai, more than enough. Hallelujah. I know that pastor and me and myself, we are praying to the same God. But I don't know about you. We're praying to the more than enough God. That He gives beyond that our expectations and our imagination ko kitautolu. He gives more than that. Exceedingly great beyond. Hallelujah. ʻUhinga hono ʻuluaki ia naʻe tokolahi ai, naʻe lahi ai e kato ko ē naʻe toe. He naʻe toe kato ia ʻe 12. Ko e anga ko ē ʻete fakakaukau atu, kapau ko Sīsū eni ko e tokotaha ia ʻoku ne fai e kuki. Kuki ena e fineʻeiki. Pea kuki. Pea fakafeʻunga pē, pea haʻu e fineʻeiki ʻo lau. Toko fiha e fānau? Toko nima, okay. Peleti pē nima e kuki, ki he fānau, peleti ʻe fitu ʻaki, kia au pea mo e hoa. Pea kuki fakafeʻunga pē. ʻOku ʻikai ke ʻova atu ke maumau. Ko e anga ia ʻetau ʻetau moʻui siokita. Hā? Taimi ko ē naʻe kuki ai ʻa Sīsū ia, naʻe kehe. Hallelujah. Kuki ko ē ʻa Sīsū ia, pea pehē ʻe Sīsū ia, toko fiha ʻetau kau tama? Toko 5000 kakai tangata. Okay, 5000, maybe 15,000. You know what? You know what? You know what? Why don't I just cook for, like, a million people or, hallelujah. Fēfē kapau te u kuki pē au ia ki he tokolahi. Tokolahi ange ē, he, mou lau mai moutolu kakai tangata toko 5000, ka ʻoku ou sio atu, pau pē ʻoku tokolahi, mahalo he 30,000, 50,000, 100,000. Fēfē kapau te u kuki ki he toko 100,000. Hallelujah. Pea naʻa nau kai, pea nau fiu, ʻa e fuʻu kakai kotoa ko eni. Pea toe kato polopola ʻe 12. Haleluia. Yes. Hallelujah. Praise the Lord. Generous. Generous. Ko e ʻOtua ia foaki lahi. ʻOsi ko ē ʻenau kai, talaange ʻe Sīsū, tānaki e kato, pea talaange leva ʻe Sīsū, mou fakaheka ki vaka, pea mou ʻalu ki he tafaʻaki ʻe taha, ē? Kau tokalatu. ʻAlu ʻa Sīsū ki ʻolunga, ʻo ne lotu ai. Poʻuli, pea vakai mai ʻa Sīsū ki ai. Kau tamai, ne u nau ʻaʻalo ko eni mo e feitaku. Tō e fuʻu matangi lahi pea kuo feliliʻaki holo he matangi mo e peau honau kiʻi vaka. Teu pē ke nau ngoto. Lotu pē ʻa Sīsū ia. Naʻa ne ʻafioʻi pē ʻenau fekuki ko ē mo e palopalema mo e meʻa ko ia. ʻAve pē meʻa kotoa, fekuki pē mo e meʻa ko ia. Pehē leva ʻe Sīsū, okay, te u hifo mai. Meʻa ʻe taha ʻoku ou fehuʻi, ʻEiki, ko e hā e meʻa naʻa ke lotu ki ai? I don't know, pe ko e hā e meʻa naʻe lotu ki ai e ʻEiki. Mahalo pē naʻe lotu mai kiate kinautolu, ʻoku ou tui pē naʻe lotu kiate kinautolu, koeʻuhi ko ʻene sio mai kiate kinautolu, heʻenau faingataʻaʻia. Ka ko e meʻa mahuʻinga eni ia ʻoku ou lave ki ai, naʻe hifo ʻa Sīsū ʻo haʻu kia nautolu. Praise the Lord. ʻIo, ʻoku ke ʻi he tahi hou he taimi ni, wait for Jesus. ʻOua naʻa mole hoʻo tui mo e falala. He's on his way. He's on his way. Pea hifo mai ʻa Sīsū pea ne haʻu kiate kinautolu, pea pehē nautolu ia, oh, ko e tēvolo eni ia, ko e laumālie eni ia, ko e tokotaha eni naʻe mate pe ko e hā. Nau sio atu ko ē, haʻu pē Sīsū he fuʻu kahi vai. Pea pehē folofola naʻe mei haʻu pē ʻo ʻalu fakalaka, ka nau ui atu ki ai, ʻEiki, ko koe ena. Talaange ʻe Sīsū, ko au eni, ʻoua te mou ilifia mo e meʻa. Shalom. Lea naʻe ngāueʻaki ʻe Sīsū. ʻI Hepelū ko e shalom, ʻoku ʻuhinga ia, kau ia he ngaahi lea ʻoku ui ko e ea, ko e lea ʻoku tupu mei ai ʻa e ngaahi lea kehekehe. ʻA ia ko e foʻi lea ko ia, ko e foʻi aka. ʻA ia ko e aka ko ia ʻoku tupu mei ai e ngaahi lea kehekehe. Hangē ko eni, ko ʻene pehē ko e shalom, ʻoku haʻu mei ai e foʻi lea ko e melino, peace, ʻoku haʻu mei ai. Prosperity, ʻoku haʻu pē mei he shalom. Ko e righteousness, ʻoku haʻu mei ai. ʻO ko e mercy, ʻoku haʻu pē mei he shalom. ʻOku haʻu pē mei he foʻi lea ʻe taha ko eni, ʻa e ngaahi lea kehekehe ʻoku fanauʻi mai ʻe ia, ʻa e ngaahi lea kehekehe ko ia. Pea ʻoku kau e lea ko eni he lea mahuʻinga ʻaupito he lea ko ē ʻa e kau ʻIsileli. Ko ʻene pehē ko ē ʻe Sīsū shalom, ko hono ʻuhinga ko ē ʻa e ʻEiki, ʻoku ne pehē ai, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe mole, pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe maumau. Nothing missing, nothing broken. Ko ʻene pehē ko ē kiate kitautolu ko ia, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻoku mole, pea ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻoku maumau, ʻoku ne ʻomi ai ʻo fanauʻi mai e foʻi lea ko ē ko e melino, peace, nonga, fiemālie. Haleluia. Koeʻuhi ko e taimi ʻoku maumau ai ha meʻa ʻoku ʻikai te ke fiemālie ai koe. Ko e taimi ʻoku mole ai ha meʻa ʻoku ʻikai te ke fiemālie ai koe. Ka koeʻuhi ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha maumau, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha mole, ko e meʻa ia ʻoku ou fiemālie ai. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku ou pehē ai, shalom. Ko e meʻa naʻe pehē mai ʻe Sīsū kiate kinautolu, shalom. Mou fiemālie. Hallelujah. There's nothing missing, there's nothing broken. Peace be unto you. Hallelujah. Yes. Pea nau pehē leva, kapau ko koe ena, pea tā Pita, tātakai muʻomuʻa foki. Kapau ko koe ena fekau, pea Sīsū, hā, pea lue mai ʻa Pita, kae sio ki he matangi mo e meʻa kotoa ko ia, pea ngoto ʻa Pita ki lalo. Ala mai Sīsū ki ai ʻo toʻo hake heʻene kaila, lotu nounou taha naʻe fai ʻe ha tangata, ʻo ne pehē ke u moʻui. Sīsū ke u moʻui. Praise the Lord. Ala hifo ʻa Sīsū ʻo fusi hake ki ʻolunga, talaange, ko e meʻa naʻe ʻikai ke maʻu ai hoʻo tui. Tui. Hallelujah. Puke maʻu. Ko hono ʻuhinga e ʻEiki, ko e ʻuhinga naʻe ʻosi tui ʻa Pita ē pea naʻe lava luelue. Ka ʻikai ke ne tuʻu maʻu heʻene tui. Kae sio ki he ngaahi meʻa kehekehe pea ngoto ai ia ki lalo. Hā. Pea taimi ko ē naʻe ngoto ai, fusi ʻe Sīsū naʻa hū ki vaka, naʻa ʻalu pē ko ē ki vaka, tuʻu leva e matangi. Sai. Kole mo vakai leva ka mo folofola heni ka tau fakaʻosi. Kia Maʻake. Pea ko e vahe pē ko ia hono 6. Veesi ko ia hono 44. Pea ko kinautolu naʻe kai ʻi he ngaahi foʻi mā ko e tangata ʻe toko 5000 nai. ʻAlu ki muʻa veesi ko ia hono 51. Pea ʻalu hake ia kiate kinautolu ki he vaka, pea malū leva ʻa e matangi. Pea fakatumutumu lahi, fakamanavahē. Naʻe hā? Fakatumutumu lahi, fakamanavahē ʻa kinautolu ʻo taʻe faʻa lau. Taʻe faʻa laua. ʻIkai ke nau toe lava ʻe nautolu ʻo lau ʻenau fakatumutumu, ē? Naʻe ʻikai ko e foʻi tumu pē taha naʻe ʻosi. Naʻe fele ʻa e tumu ē naʻe ʻosi. Haleluia. Pea ʻalu hake ia kiate kinautolu. Pea malū leva e matangi. Pea fakatumutumu lahi, fakamanavahē ʻa kinautolu ʻo taʻe faʻa laua ʻi honau loto mo ofo ai. Veesi ko ia hono 52. He naʻe ʻikai te nau manatu ki he ngaahi foʻi mā, he kuo fefeka honau loto. Ko e ʻuhinga hono ua, naʻe toe ai kato polopola ʻe 12. Naʻe talaange ʻe Sīsū ke faʻo ki he vaka. Pea nau fononga atu ko eni pea tō e matangi kiate kinautolu. Talaange ʻe Sīsū kiate kinautolu, kolosi ki he tafaʻaki ʻe taha. Naʻe totonu ke tui ʻe mo nau falala ki he foʻi lea ko ia. Naʻe ʻikai talaange ʻe Sīsū te mou ngoto he, naʻe talaange kolosi. Te mou ʻalu ki he tafaʻaki ʻe taha. Totonu ke tau nofo ʻi he foʻi lea ko ia, pea ko ia te ta folau ai ki he tafaʻaki ʻe taha. Neongo e matangi, neongo e palopalema, neongo e meʻa ʻoku haʻu ko ia hoko mai kiate kitautolu, ʻoku ʻikai ke totonu ko e meʻa ia ke ne hanga ʻo taʻofi kitaua. Pea naʻe ʻi ai e ʻuhinga naʻe fakaheka ai e mā ki loto, ki he loto vaka. Talamai he folofola, he naʻe ʻikai te nau tokanga ki he mā. Ko e taimi ko ia ʻoku hoko mai ai e palopalema kiate koe, ko fē ho kato mā? Hā? Koeʻuhi he ko e kato mā ʻi ho vaka naʻe totonu ke ne fakamanatu kiate koe, ko e ʻOtua ʻoku ke tauhi, ko e ʻOtua ia ʻo e mana. Neongo e haʻu e matangi, pea neongo e haʻu pea mo e peau, ka ʻoku ʻi ai e meʻa ʻi loto ʻi ho vaka te ne fakamanatu kiate koe. Ko e ʻOtua ʻoku ke tauhi, ko e ʻOtua ia ʻo e mana. Pea heʻikai te ke mate koe heni, pea heʻikai te ke melemo koe heni, pea heʻikai te ke ʻosi koe heni. Koeʻuhi naʻa ne pehē mai, kolosi ki he tafaʻaki ʻe taha. Ka ʻoku fakaheka kato mā ke fakamanatu kiate koe, ko e hoko mai ʻa e matangi pea ke sio ki ai. Telia naʻa moʻoni ʻetau lea Tonga, naʻe hanga ki fē ho sipeiti? Haleluia. Ko e ʻuhinga ia ʻoku fakaheka ai e kato mā. ʻOku ʻikai koeʻuhi ko e ʻOtua ʻoku ʻikai te ne toe malava ke ne toe fai ha mana, he koeʻuhi naʻe ʻosi ia, naʻa ne toe fafanga ia e fuʻu toko 4000 mei he foʻi mā ia ʻe fitu. Ko e ʻOtua ia ʻoku ne malava. Ka ʻoku ʻi ai e ʻuhinga ʻoku fakaheka ai e meʻa ko ia ki loto. Ko ʻeku moʻui he ʻaho kotoa pē, pea mo e moʻui ko eni ʻa hoku hoa mo homau fāmili, ko e meʻa naʻa ku lave ki ai ʻanenai. Naʻe fanauʻi mai ʻa ʻema taʻahine hono ua naʻe mate mei he manava. Naʻa ku ʻilo pē ʻe Sami, taimi naʻe ʻuluaki fanauʻi ai ʻema tamasiʻi ʻuluaki, naʻe ʻosi e taʻu ʻe fitu pea toki fanauʻi mai ʻema taʻahine hono ua. He naʻe tama tō ʻa hoku hoa ʻi he vahaʻa ko ia e tama ʻuluaki pea mo e tama hono ua. Pea haʻu ʻa Graham Cruikshank pea mei Whangarei, ʻo haʻu ʻo malanga ʻiate kimautolu. Pea naʻa ne fakaafe ai ko hai ʻoku ne fiemaʻu lotu ki he ʻOtua, pea naʻa ku kau au he hiki ko ia hoku nima, ko e fiemaʻu lotu. Ko e taʻu ia hono ono ʻa e ʻikai ke toe fanau hoku hoa. Pea u hiki ko ia hoku nima, pea haʻu e tokotaha ko eni ʻo lotu mai maʻa kimaua, pea tāpuakiʻi mai ʻe he ʻOtua, pea aʻu ki he taimi naʻa ma mavahe hake ai ʻo kamata e New Life. Pea naʻe haʻu ʻa Pastor Samsoni ʻo kamata ko ia e ngāue ko ē ʻi heni, pea mavahe atu au ki he tafaʻaki ʻe taha ki he New Life, ʻo kamata ngāue New Life, mo e meʻa ko ē, pea fanauʻi ʻema taʻahine. Ka ko e meʻa naʻe hoko ʻi falemahaki, naʻe mate ia mei manava. Pea taimi ko ē naʻe fanauʻi ai ia, kei mate pē ʻema pēpē. Pea u lotu leva ki he ʻEiki ʻo tautapa ki heʻene kelesi mo ʻene meesi. Pea ko au eni pea mo e tokoua hoku hoa naʻa ma tuʻu he tafaʻaki, pea ʻoku pehē mai hoku hoa kiate au, ko e hā e meʻa ʻoku hoko, ʻoku feleleʻaki ʻa e kau toketā mo e meʻa kotoa ʻoku talaange. Sai pē ia, ʻoku te tokanga ke tau lotu pē ki he ʻEiki, fakamālō ki ai koeʻuhi ko e tāpuaki, pea mau lotu ia, pea u tautapa ki he ʻEiki koeʻuhi ko ʻene kelesi pea mo ʻene meesi. ʻOsi mei ai miniti lahi ai, pe ko e miniti 15, miniti 20, kuo kekē leva e kiʻi pēpē ko eni. Ko e mana ia ʻo e ʻOtua. Pea mei he ʻaho ko ia naʻa ku fakapapauʻi pē te u ui hono hingoa, kuo pau ke kau ai ʻa e moʻui he mana. Pea ko hono hingoa ē ko Makeleta ʻAhokakapu, Moʻui he Mana, Mercy Briggs. Koeʻuhi ko e meesi pea mo e moʻui he mana naʻe fai ʻe he ʻOtua kiate ia, ko e meʻa ʻoku moʻui ai ia. ʻI he ʻaho ko ia ʻo aʻu mai ki he ʻaho ko eni ʻoku ʻi ai e kato mā ʻi hoku vaka. Ko e kato mana eni ʻa e ʻEiki ʻi hoku vaka. Koeʻuhi ko e taimi ko ē ʻoku ou foua ai ko e matangi pea ʻoku ou foua ai e meʻa, ko e meʻa pē ke u fai ke u sio ki hoku kato. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Koeʻuhi ko e generosity ʻa e ʻOtua naʻa ne ʻomai kiate kimaua. But in no doubt, ko kimoutolu ko eni ʻoku ʻosi ʻi ai pē kato mā ia ʻaʻau ʻi ho vaka. Ka ko e palopalema ko e fefeka ho loto ʻoku ke fakatokangaʻi. ʻIkai ke fakatokangaʻi e mā ʻoku ʻi ho vaka. Hallelujah. Pea pehē ange ʻe Sīsū ki he kau ākonga, ko e hā ʻoku mou kei taʻemahino ai? ʻOku ou pehē atu ke mou tokanga ki he lēveni ko ia, kau Fālesi pea mo Hēlota. Mou lau taʻemahino ʻa moutolu, mou pehē moutolu ko e ngaahiʻi kimoutolu, ko e ʻikai ke ʻomai ha foʻi mā ke mou haʻu mo ia he tau vaka. Kei taʻemahino pē kiate kimoutolu. Taimi naʻa ku fafanga ai e toko 5000, kato mā ʻe fiha naʻe toe? Taha ua. ʻAua. Taimi naʻa ku fafanga ai e toko 4000, kato mā ʻe fiha naʻe toe? Fitu. ʻAua. Ka ko e meʻa ʻoku kei fefeka pē homou loto kei taʻemahino kiate kimoutolu ʻa e meʻa ʻoku ou talanoa ki ai. ʻIkai ko au ko e mā ʻo e moʻui ʻoku ou heka ʻi ho loto vaka? Pea kapau ko au ko e mā ko ia ʻo e moʻui ʻoku ou heka ʻi ho loto vaka, ko e hā ha matangi, ko e hā ha peau te ne lava fakafepakiʻi koe? Ha meʻa ʻoku kei taʻemahino ai ʻa e ngāue ʻoku fai ʻe he ʻOtua ʻi he siasi ko eni, ʻi hoʻo moʻui, ʻi ho tokoua, ʻi ho tuongaʻane. Fē konga ʻoku kei taʻemahino? Haleluia. Kole mo meʻa ke longa. Praise you, Jesus. Mālō Sīsū. Father, fill our hearts with understanding. Your word declares that in all our getting, get understanding, get wisdom, get knowledge. The wise build the house, the foolish pull it down. We have so much, Lord, all around us, things that you have done in our lives that could be a thing that stands out, that will always remind us that we are serving a generous God, that we are serving a God that there is nothing impossible for him to do. So come hell and high water, it doesn't matter. Jesus, the bread of life, is in my boat. And I shall get to the other side. Praise you, Jesus. Thank you, Lord. May all the honor and glory be unto you. In Jesus' name. Amen. Hallelujah, hallelujah. ʻIkai ke te ʻilo pe ko e toe hā ʻeta toe tali he hoʻatā ko eni kāinga. Kuo lea mahino mai e ʻEiki heʻene folofola, fakavaka mai heʻene tamaioʻeiki kiate kitaua ʻi he pongipongi ni. Hono leʻo ʻofa eni kiate kitaua, ki heʻeta moʻui. Hangē ko e meʻa naʻe ʻoange ʻe he Laumālie ki he tamaioʻeiki heʻene hūfia mai e fale ko eni. ʻI heni e lotolotonga ia ʻo e ʻOtua. Tokolahi ʻiate kitautolu ʻoku tau kei teke fakamalu. Koeʻuhi pē ko e teʻeki ai ke tau maʻu e mahino. Ka ʻoku lea mai e folofola kiate kitautolu he pongipongi ni. Tuku muʻa ke tau anuanu ʻi he Laumālie ʻo e ʻOtua. Ko ʻene folofola ia kiate kitaua ʻi he pongipongi ni. Ke ʻosi ongoʻi pē koe ʻi loto ʻiate koe e meʻa ʻoku fai ʻe he ʻOtua. ʻUnuʻunu mai pē koe ki he ʻōlita he faingamālie ko eni. Just right now. You know the word of God has convicted your heart. He has spoken to us. ʻA ʻeta fakatoupīkoi pē koeʻuhi ko e hā? Ko e teʻeki ai ke ta maʻu e mahino. Tuku muʻa ke hoko mai ʻene folofola. Fai hota veteange he efiafi ni. Ko e faingamālie lelei ʻoku ta maʻu. Jesus, ke ta tali ʻio ai ki heʻene folofola. ʻEiki, ʻi he ʻaho ni, te u fili ai ke u maʻu e mahino. ʻOku ʻi heni e fakaʻilonga ko e fakamanatu. ʻIkai toe ngalo ia heʻeku moʻui. Mākaʻi e ʻaho ko eni. ʻAho ne fai ʻe he ʻEiki e meʻa lelei ki hono siasi, ki hoʻo moʻui fakafoʻituitui, ki hoʻo moʻui fakaefāmili, ki he anga ʻeta fakafeangai ʻi he sōsaieti ʻoku ʻātakai ʻoku ta moʻui ai. Fakafetaʻi ko hono leʻo ʻofa kiate kitautolu kāinga. Tuʻu pē koe ʻi muʻa pea ke hiki hake pē koe ho nima, ʻEiki, here I am. Forgive me, Lord, for my lack of understanding. Fakamolemoleʻi au ʻEiki. ʻOku ou tuʻu pē ʻi ho ʻao. Jesus. Blessed be your name. Praise the Lord. I believe ʻoku ou tui he pongipongi ko eni ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku lea mai e ʻOtua. ʻOku hangē ko ʻene lea ki he palōfita ko Hapakuki. ʻOku mou tūtuuʻi lahi ka ʻoku siʻi hoʻomou utu. Mou fāngota ki he kato kuava ʻoku ʻikai ke ne tānaki ha meʻa. ʻOku pehē ʻe Sihova ʻoku mou ʻalu atu lahi pē ke maʻu mai ka ʻoku ʻikai. ʻOku ou lea ai kiate kimoutolu he pongipongi ko eni. Fānau, kuo taimi ke ke tūtuuʻi, pea ke utu lahi. Pea ke fāngota ki he kato ʻoku teuteuʻi ʻe Sihova kiate koe. Ko eni ʻene lea ʻi heʻene folofola he ko e ʻOtua foaki lahi ia. ʻOku ongo kiate koe ʻa e meʻa ʻoku ʻoatu ʻe he ʻOtua he ʻaho ko eni. Pea ʻoku ʻikai ke fie fakasiʻisiʻi e leʻo totonu ʻo e ʻOtua. ʻOku mālohi ʻene folofola. Pea ʻoku ne hū atu ki loto ki hoʻo moʻui. Pea ʻoku ne lea mālohi heni ke ke tukuange ʻa e taʻemahino meiate koe. Ka ke faitotonu, he ko e ʻOtua faitotonu ke tauhi. Pehē ʻe Sihova, ʻoua naʻa ke sio ʻo ngata he meʻa ʻoku ke vakai ki ai. kae fao atu hoʻo sio ʻaki ʻa hoʻo tui. Hangē ko ia ko ʻene fakaʻamu ke aʻusia ʻene kau ākonga, ʻoku pehē ʻene fakaʻamu ke ke aʻusia he pongipongi ko eni. ʻEku foha, ʻeku ʻofefine, kuo ui mo fakamoʻui koe ke ke fiefia mo mohu tāpuaki. Ka ʻoku ou fekauʻi ʻeku tamaioʻeiki ke lea kiate koe he ʻaho ko eni. ʻOku taʻemahino ho hala ʻi ho ʻalunga. Ka koeʻuhi ko e mahino kuo ʻomi kiate koe ʻe hono Laumālie ʻi he pongipongi ko eni, te ke foki ai ʻo tūtuuʻi pea te ke utu lahi. Te ke tānaki ki he kato kuo ne ʻosi faʻo ke maʻopoʻopo. He ʻikai ke ngata ai ka te ne hanga ʻo ngaohi ke fonu mahuohua. Pea te ke toe tūtuuʻi ia ke maʻopoʻopo pea toe fonu mahuohua ia. Pehē ʻe Sihova, ʻoua naʻa ke ʻalu taʻe ai ʻa e tāpuaki he ʻaho ni. Koeʻuhi ko ho foʻui pē kapau te ke ʻi ai. Ka ko e koloa ʻene folofola, ʻeku fānau, ko e hā hono fuoloa? Ko ia ʻoku ou lea ai ʻeku tamaioʻeiki, ʻoku ou ʻomi ai ʻeku sevāniti he ʻaho ko eni kiate kimoutolu. Lau ho monū, lau ho tāpuaki. Ka ke kai hono lelei ʻi he funga ʻo e fonua, te ke hēvani pē ʻi māmani. ʻI hoʻo mafao atu ʻoua ʻe ngata ʻi hoʻo sio, kae faʻo ia atu hangē ko hoʻo tui. He ʻoku ʻikai ko e ʻOtua ʻo e mate, ka ko e ʻOtua ʻo e moʻui. ʻOku ʻikai ko e ʻOtua ia limited ʻo e fakangatangata, ka ko e ʻOtua ia ʻo e mana ki he taʻefakangatangata. Ko ia ʻene folofola kiate kitautolu he pongipongi ko eni. Hallelujah, hallelujah. Glory, glory, glory. Blessed be the name of Jesus. Thank you, Lord God. Hallelujah. Oh, glory be to God.